Билікте адамдар бар сан алуан, ішінде асхат министр дарақыран, әліппені қайтарған балаларға айналып ақ кетейін қадамынан. Қарғы салған шенділер жетіп жатыр, алғы салған министр аз қазағынан. Өзіңіздей елім деген есілерлер ерте кетіп жатады ажалынан. Министрді жауапқа тартсын деген шошыдым депутаттың сауалынан. Сөзінше қашықтықтан оқытуды басқара алмапты екен жоғарыдан. Бөлінген ақшаны да игермепті, кесу керек деп отыр жаза бұған. Ауылда сет жоқ болса кім кінәлі, Дани апай мұқият қара бұған. Көп балалы отбасында смартфон жоқ, амалсыз қалып жатыр сабағынан. Тұтас жүйе кінәлі өз халқының, жас саулап жүрсе егер жанарынан. Тексергіш болсаң егер білу жетті, ой өріңді кенейтіп манағынан. Тәжвирустың 6 триллионын тексерсеңіз, шығар едің халықтың талабынан. Дәрі түгіл тағатын маскы таппай, 500-ден сатып алдық базарынан. Триллиондарға емделдік құйрық маймен, құтылып аурудың азабынан. Министр бөлген ақша мектептерге, өтіп жатыр директордың тамағынан. Сондықтан күрескенше министрмен, жемқорлықпен күрес назар сала бұған. Елімнің көзін ашам деген ердің, күншілдері тартпас екен.